La innovación es la marca de los pioneros. A finales del siglo XIX, un hombre cambió la historia del automóvil hasta el punto de convertir su nombre en el sinónimo de la palabra camión. Berliet registra su primera patente. Es también el año en que otro pionero, Louis Renault, crea la sociedad Renault Hermanos. Después, concibe el primer vehículo de transporte de mercancías construido sobre la base de un coche. 1905. La American Locomotive Company se lanza a la aventura del automóvil y compra a Marius Berliet la licencia de fabricación para una gama de 3 coches. Se encuentra a la cabeza de un capital de 500.000 francos oro. Reinvierte todo el dinero en la compra de terrenos, maquinaria moderna y en la edificación de nuevas instalaciones para el desarrollo de su fábrica. La marca Berliet adopta entonces como logo la famosa imagen de la locomotora Charles Boufflers. Berliet intensifica su actividad en el sector del camión, mientras por su lado Renault sigue con el desarrollo de su actividad automovilística. Berliet lanza la primera generación de camiones, el L y después el M, con una campaña de comunicación visionaria. La carretera prolonga los raíles. A pesar de la llegada de la Primera Guerra Mundial, Maurice Berliet ya se proyecta para los próximos 20 años. Sobre 400 hectáreas instala los primeros talleres de transformación, fabricación y cadenas de montaje. Berliet, como Renault, participa de forma activa en el esfuerzo de guerra y producen el arma de la victoria final. En 1916, 40 CBA salen a diario de las fábricas Berliet. 2.500 servirán en el frente, transportando por las carreteras de Verdún hombres y material, unidades médicas y víveres. Se le apodará el Indestructible. En la posguerra, el auge del camión como medio de transporte choca con la voluntad de un hombre, Raoul Dautry, patrón